Pamargin pileg majanten sampun nampek. Panyarengan caleg muda ring pamargin pamilihan legislatif warsa 2019, katreksain nenten lempas saking pangapti partai politik, mangda prasida ngamolihang suara saking generasi milenial. Parindikan punika kabaosang tokoh pemuda Putu Leo Suryadipa. Ipun nyanggra becik panyarengan tokoh muda ring parikrama politik. Menurutnyane, akehnyane politisi muda ring pileg warsa 2019, pinaka cihna yowana sayan eling saha mapikayun ngayah saha nagingin pangaptin krama pamekas ring dapilipune. Putu Leo Suryadipa taler nureksain yening tokoh muda sane nyarengin pesaing ring pileg puniki sampun madabdaban becik, awit malih akehan saking angga profesional wiadin wirausahawan. Tokoh muda punika sampun majanten nenten pinaka panegep kemanten. Manut Putu Leo Suryadipa, sane taler pinaka General Manager Kumuh Sari Rekreasi, parpol malomba ngambil tokoh muda wantah pangupaya mangda prasida ngamolihang suara saking generasi milenial. Bisa menjadi figur muda yang membawa banyak perubahan, membawa teladan bagi anak-anak muda di luar sana guna berkontribusi dalam pembangunan bangsa, daerah, dan wilayah atau desa pada setiap remaja tersebut. Melihat dari data yang saya lihat secara garis besarnya, memang pada tahun ini perhelatan pemilu legislatif banyak sekali peminat dari kaum muda yang ingin mencalonkan diri sebagai calon legislatif karena melihat potensi sekarang figur anak muda itu adalah figur yang masih sejak dulu sebelum pernah mau mempromosikan diri atau ikut kontribusi dalam perhelatan legislatif ini. Ring pamargin pemilu legislatif warsa 2019 sane jagi rauh, sawatara samian partai wenten nyarengang tokoh muda pinaka calon legislatif. Supiatna, Bal TV.